İkinci gelmesin Hristozun. İisus Hristos ikinci gelmesini benzetti 10 kıza, ani beklärdilär güveyi. Bu 10 kız hepsini vakıtları bilä geçirdilär. Ama beşi ondan arifti, beşi fikirsizdi. O beş fikirsiz kız bilmedilär, ani güveyi beklärkän lääzım kayıt pek kuşku olmaa, da hepsi uyukladılar. Bir gecänin yarısında ses işittilär: "Kalkınız, güvää geler", dedilär. O sestän hepsi korktu. Hepsi kalktı. Nasıl büük kaçınmak tüm kızların arasında oldu. Beşin kandilleri yanêr, beşinin süüner. Gittilär da o arif kızlara yalvardılar: "Verin bizä dä şav", dedilär. "Gidiniz, geziniz, da neredä satılêr, alınız", cuvap geeri kablettilär. Bu beş fikirsiz kız boşa bütün gecä gezdilär. Kapulara urdular, ama şav kendinä bulamadılar. Genä yalvarmaklan güveyin kapusuna geldilär. "Saabi, saabi, aç bizä dä kapuyu", baardılar. "Bän sizi tanımêêrım", iç yandan ses işittilär. Söleyiniz, vardı mı nicä bu kızlar sevinsinnär, ani vardılar güveyin kapusuna yakın? İç yanda sevinmelik, dış yanda aalayış. İç yanda Allahın acıyannıı, dış yanda Allahın üfkesi. O nasıl güç olmaa gök padişahına yakın, ama diil orada. Hep ölä Hristos söledi ikinci gelmesini olacek nicä Noyun günündä. Allah Noya dedi: "İşlä bir gemi. Zerä bän bu erä verecäm pek büük yaamurlar, da bu insanı yaamurlan hepsini yok edecäm. Sade onnarın seslämemäk beterlerinä." Noy sesledi da gemiyi çekettirdi. Ne kadar işledi, hep insana söledi: "Biläsiniz, ani bu gemiyi işleeriz sizä deyni, ani gelecek gün da Allah pek büük yaamurlar bu erä verecek. Ama kim gemiyä girecek, sade onnar kurtulmuş olacek." Ama insan Noyu seslämärdi, iyärdi, içärdi, gülmää alardı. Geldi vakıt, Noy gemi işlemää bitirdi. Allahın insana canı acıdı. Da taa edi gün kapuyu açık braktı. Ama edi günün içindä bir dä kişi gemiyä girmedi. Edi gündän sora Allah kapuyu kapadı. Erä pek büük yaamurlar vermää çeketti. Nasıl büük kaçınmak, aalayış bu insan arasında oldu. Bilerim, ani çoyu gemiyä etişti. Noy aç bizä dä kapuyu baardı. Allah kapadı. Noy iç yandan cuvap verdi. Söleyiniz, vardı mı nicä bu insannar sevinsinnär, ani vardılar Noyun kapusuna yakın, ama diil orada. İç yanda sevinmelik, dış yanda aalayış. İç yanda Allahın acıyannıı, dış yanda Allahın üfkesi. O nasıl güç olmaa gök padişahına yakın, ama diil orada. Paalı cannar, hep ölä var insannar yıllarlan Allahın evinä geler, Allahın lafını sesleer, ama onun laflarına görä yaşamêêr. Yaşêêr, nicä o beener. Hep ölä Hristos ta ansızdan gelecek. Da kim hazır, onnarı sa göklerä alacek. O nasıl güç olmaa gök padişahına yakın, ama diil orada.